De'to nengka tabombe beneta pato? Ya. Tapi tangi, Bu, matu iyaro jancinna. Apabila saya tidak memperdulikan istri saya. Engka tau yako masagena sai gaenai duina, pakkalinoanna, alhamdulillah, sukkuru ladde. Sukkuru. Sisenna nakenna cipi paccoba tomatoa malebbi engka maneng hadere, mancaji Hondai. Riaseng Honda, obbi noko nadareke. Biasa engka makkeda, "Pekko na iya pale, Pak Ustaz? Paggalunga. Magaro paluakku untuk lolongengngi pammasena Puangnge." Jadi iyaro paggalungnge tomatoa malebbi engka maneng hadere, paddare'e, pagawaie, paccaramae, polisie, arsitek, insinyur e, masing-masing memiliki peluang yang sama untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi masidah. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina wa syafi'ina wa maulana Muhammad, sayyidil anam, wa ala alihi wa ashabihil kiram, amma ba'du. Hadirin hadirat jamaah tasbih, jamaah Masjid Nurul Huda yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tak henti-hentinya kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, taufik, dan inayahnya kepada kita semua ini hambanya, sehingga kita masih sempat hadir di tempat yang penuh berkah ini dalam keadaan sehat walafiat. Kutoparo paimeng, salama nennia to mappassalama, masse ri sese alebbirenna Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iye mancaji akkacioreng sukku ri sininna rupa tauwe, terkhusus kepada kita semua ini umatnya. Sininna tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi e maneng hadere. Kalau kita merenungkan, makkeda idi sipuasengngi tau tuwo ri pallawangenna langi'e na tanae iyewe, engka tellu masa, yaregi fase yang kita lewati. Yang pertama iyanaritu wettu mappurang laloe. Ya, masa lalu kita. Kemudian yang kedua, makkuakkue. Kemudian yang ketiga, wettu mangoloe. Jadi masa lalu, mappamula massuki pole ri parimmana'na indotta. Ya. Kemudian masa saat ini yang kita alami, tomatoa malebbi engka maneng hadere, kemudian masa yang akan datang. Kita batasi dari kelahiran kita, kemudian sekarang ini, dan masa depan, masa yang akan datang. Ya. Perbatasanna yero amatengetta. Ya. Sebelum leleung roki. Sininna tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engka maneng hadir. Iyaro tugasta idi makkuakkue, iya riwereng umuru malampe ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bagaimana kita merespon masa lalu kita. Pekkogi care tanggapi iyaro masa lalutta ro. Tentunya idi maneng sipuasengnge tau tomatoa malebbi engka maneng hadere, engka maneng masa lalutta. Aja tamessi nyawata idi tomatoakki, umuru 60-na, 80-na taung, pura matokki tu malolo. Pura toni, ya. Biasa micawa-cawaki pita maneng isie. Ya, makkuakkue micawa-cawaki abu cellenna. Ya. Ngengnge mani. Ya. Biasa iya yakko mappotoka pole samping, sempurna iyaro cawae. Makkuakkue yakko mappotoki pole samping, cedde'mi cawa nasaba sipponi samping. Sipponi. Ya. Okko mani yolo sukku isie. Ya. Iya mana pura matoki malolo. Ya. Kemudian tomatoa malebbi nennia selessureng malebbi engke maneng hadere, iyaro wettutta ballega. Ya. Inilaini makkeappalang, inilaini dosa, yakko etettangngi parentana Puangnge, yaregi epegau'i laranganna Puang Allah Ta'ala. Bagaimana kita merespon wettu makkuakkue, tomatoa malebbi engke maneng hadir? Ada tiga kalimat yang perlu kita tanamkan di dalam hati kita untuk merespon dan menata, merespon masa lalu kita dan menata masa yang akan datang yang kita pasti alami dan masa saat ini. Yang pertama iyanaritu kita menghayati makna daripada kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sininna pappujie napunnai manengngi ritu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro wettutta tuo, masa lalu kita, kita sudah menikmati berbagai macam nikmat yang Allah berikan kepada kita. Ya. Pura makeddo yanre maneng, pammase maneng, iyaro pappenyameng tomatoa malebbi engke maneng hadere. Iyaro riasengnge pappenyamenna Puangnge, nikmat Allah itu bukan sekadar harta. Mega tau makkeda manyameng iyanu. Mage? Mega waramparanna. Mega duina. Mega waramparanna. Tania bawang iyaro riaseng nyameng. Tania bawang iyaro riasengnge pammase. Tania iyaro bawang riasengnge nikmat. Manyamengngi si A magi, matanre jabatanna. Oh, tania bawang jabatan riaseng nikmat, tomatoa malebbi engke maneng hadir. Tetapi kita perlu bersyukur, alhamdulillahi rabbil alamin, merespon masa lalu kita dengan mensyukuri segala nikmat itu, nikmat yang paling besar yang Allah berikan kepada kita, tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engke maneng hadere, iyanaritu nikmat iman yang kita rasakan pada saat ini. Mopi ku eganna waramparangnge yakko de'gaga nikmat teppe sibawa tau ri Puangnge, de'gaga artinna. Namopi ko tanrena jabatangnge, tomatoa malebbi engke maneng hadir, kalau tidak ada nikmat iman dan ketakwaan kepada Allah, bisa jadi jabatan itu menghancurkan masa depan kita. Itani gare ko televisi e, cedde-cedde engka sie tikkeng. Cedde-cedde engka sie tarungku. Magi? Nasaba tidak mampu merasakan betapa besarnya nikmat iman dan takwa itu. Duami, tomatoa malebbi engke maneng hadere, ri lalenna akorang yakko meloi napaturu barakka'na Puang Allah Ta'ala ri kampotta. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Dua. Iman dan takwa. De nakkeda iya benengnge sogi manengngi tauwe ku kampongnge. Benengnge mega pajaba. Benengnge matanre manengngi sikolae. Benengnge, benengnge. Duami. Benengnge mateppe ise'na kampongnge. Benengnge metau ise'na kampongnge. Dari A sampai Z. Paturungngi barakkae, tomatoa malebbi engke maneng. Paturung. Berarti nikmat yang paling besar yang perlu kita syukuri, tomatoa malebbi engke maneng hadere, adalah nikmat iman dan ketakwaan yang Allah berikan pada kita sampai hari ini, sampai saat ini, tomatoa malebbi engke maneng hadere. Aga pajokkaki lettu ri masigie? Ya. Aga pajokkaki? Magalaki ga? De. Aga saba natajukka? Nasaba nawerengngi Puang Allah Ta'ala nikmat iman. Teppe. Ketu biasa riengkalinga makkeda, aga kareba cappo, alhamdulillah, sehat wal afiat. Yaregi mattalepokki, aga kareba, alhamdulillah, sehat wal afiat. De naiya maneng tau madisingnge riaseng al afiat. De. Kega riaseng sehat wal afiat, ye engka manekki okkoe. Sehat, selamat toi. Ya, makkuero bettuanna sederhanana. Ya, engka tu tau sehat, tidak al afiat. Ya. Engka tau madising, tidak al afiat. Aga saba'na? Magala jukka. Magala lari, madising ajena. Tetapi tidak al afiat, mage ko lariwi naliweng masigie. Ko jokke de lettu. Berarti sehat, tidak al afiat. Ya. Engka to tau madising timunna. Sehat, tetapi belum tentu al afiat. Tidak al afiat magai, nasaba timunna pasisala-sala maneng tauwe. Ya, de nasederhana tu makkeda tauwe, "Alhamdulillah, sehat wal afiat," mana semoga al afiat. Ya. Matae sehat, belum tentu al afiat. Akkama iyaro matae, iyapa namakanja naita yakko anu makalelleng. Ya. Docilie, akkama iyaro docilie riaseng sehat makanja parengkalingae, naiyapa namalunra nengkalinga yakko gosip. Parellu inawa-nawai makkeda iyaro docilikku sehat, neke belum tentu al afiat, magi napuji ladde mengkalinga yakko gosip. Ko maccaramai tauwe. Ya. Iya. Ya, de to gaga koe, gaga. Jadi, yang tugas kita untuk merespon masa lalu kita pada hari ini dan yang akan datang adalah bagaimana menjadikan seluruh anggota tubuh kita menjadi anggota tubuh yang sehat wal afiat. Nasaba nikmat iman dan takwa yang Allah berikan kepada kita ini. Jadi aja tamessi nyawae makkeda, makurang dui, degaga jabatan, de namatanre sikolae, iyami namessi nyawata yakko teddeng iyaro teppe'e sibawa tau ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Itu merespon masa lalu kita. Ya. Dengan mensyukuri segala nikmat yang Allah berikan kepada kita ini. Tentunya tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engka maneng hadere, iyaro sukkuru'e harus ada penyeimbang. Engkaki tuo ri pallawangenna langi'e na tanae iyewe, parelluki ada rasa syukur dan penyeimbangnya adalah sabar. Ya. Iyapa namakanja tu riasengnge muslim sejati, yakko sukkuru'i, yakko sabbara toi. Dua. Engka tau yakko masagena sai gaenai duina, pakkalinoanna, alhamdulillah, sukkuru ladde. Ya, sukkuru. Sisenna nakenna cipi paccoba tomatoa malebbi engka maneng hadere, mancaji hondai. Riaseng honda, ko binoko nadareke, nadareke. Padahal yang kita butuhkan adalah mempertebal kesabaran kita. Jadi seimbang pa ye. De namanyameng maneng pakkalinoangnge de. De namulus maneng jama-jamangnge de. Yakko makkue serrangi. Aja ho binoko nadareke, sabbaraki. Ya. Yakko mega aselena asewe, sukkuruki. Duami tu. Upanna matanre sukkuru'e, degaga sabbaraka, de naseimbang pakkalinota. Taparellu ranungkangngi. Manuto yakko to sabbara terru. Ya. Syukur tomatoa malebbi engka maneng hadere. Engka maneng kelebihanna. Kede Puang Allah Ta'ala ri tujunna to sukkuru'e, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Ya, ko musukkuruki ka, tambai pappenyameng. Ya. Iyaro siddi bolana sukkuru, insyaallah genna dua. Iyaro siddi otona sukkuru, insyaallah genna dua otona. Iyaro siddi benena sukkuru, aja nagenna. Insyaallah tattambai pelayananna benena ku alena. Jadi iyatu riasengnge tattamba, ya. De namakkeda kuantitasna tattamba, wedding jaji siddi, neke tania patu. Ya. Makanja pelayananna benena ku alena. Nasaba nasukkuruki ero siddi. De nariaseng makkeda sukkuru siddi bene magennai dua. De. Ya. Iya tona tu tomatoa malebbi engka maneng hadere akko to mello doang ko masigi e. Engka to biasa tau makkeda de wello doang iya si Bapak Imang. Magi? Lengngi nellau e Pak Imang. Lengngi di cinnai. Pak Imang kallolo mello doang. E Puang, tapasaginangengnga dallekku supaya weddingnga mabbene. Makkedai bapak e, amin. Ai de. Engka tona makkeda, ai de wello doang si Bapak Imang. Mabbene toki matu, ai de. Iyaro Puang Allah Ta'ala, batena tarima parello doanna atanna tomatoa malebbi engka maneng hadere, engka secara langsung. Langsung natarima. Nasaba kallolo imangnge mello doang supaya mabbene, tarima langsung. Makkedai makmungnge monri, amin. De natarima langsung. Makkeda mabbene to matu makmungnge. De. Neke eselei sibawa pappenyameng laingnge. Ya, ditukar dengan nikmat yang lain. Oh, tongengngi makkeda amin tarima Puang. Neke iyaro Puang Allah Ta'ala nalengngi pappenyameng, naselei sibawa pappenyameng laingnge. Wedding jaji makkeda, nasaba makkeda ko amin, oselei aja sana mabbene ko. Tamba-tambaini pappojinna benemu lokko iko. Iyaro biasa turu nacairi ko, matu ko pole ko masigi, de nacairi ko. Ya. Sininna tomatoa malebbi engka maneng hadir. Tapi yasengnge lakkai, Pak, tomatoa malebbi engka maneng hadir, de nawedding nacairi, yaregi nabombe benena, de nawedding. Aja laloki gaga bombe beneta. De makkeda de nabbuaraki wae pella, pura manengki majjanci tu. Saya terima nikahnya. Oh, tarima maneng. Puraka botting matu agi-agi nagaurang abbeneku, tarima to. Engka to jancitta ko sigatta li'e, jancitta yang keempat, apabila saya tidak memperdulikan istri saya. Bettuangenna iyaro sipoasengnge lakkai, de nawedding nabombe benena. Jancitta tu, Pak. Tetanda tangani. Ye ibu e, yakko mabbombe i bapak e, tapitangngi ro buku nikah sigatta li. Kehe jancimu he. Detto nengka tabombe beneta, Pak, to? Yakko tapitangngi, Bu, matu iyaro jancinna. Apabila saya tidak memperdulikan istri saya. Nala deceng makkunraie, Pak, detto nengka najjanci. Detto nengka najjanci tu ibu e. Detto nengka natanda tangan idimi pura. Jadi, sininna tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engka maneng hadere, keseimbangan antara syukur dan sabar yang perlu kita tanamkan di dalam diri kita ini. Sukkuruki, tambai, apakah kuantitasnya ditambah atau kualitasnya ditambah. Ya. Kemudian, ri tujunna tau sabarae, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha ma'as sabirin." Majeppu sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala sibawa tau sabarae. Engka maneng tu tawana, sukkuruki, tambai, kualitas maupun kuantitas, sabbaraki sibawaki tu Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engka maneng hadir. Itulah cara kita merespon masa lalu kita. Ya, banyak bersyukur, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Bagaimana tanda kesyukuran itu? Melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Sukkuruki nasaba mega waramparang, passui sekke'na, ko gennai sipassekkereng. Infak, zakat, sedekah. Detto najaji makkeda, "Alhamdulillah, alhamdulillah." We, de nasekka turu alhamdulillah bawang. Sukkuru sa. Ya. Alhamdulillah makanja. Niki alhamdulillah disertai dengan perbuatan. Alhamdulillah rajin massempajang. Alhamdulillah rajin mappuasa. Alhamdulillah rajin massekka. Iyaro riaseng syukur. Kemudian, kalimat yang perlu kita tanamkan di dalam diri kita untuk merespon masa lalu kita adalah memperbanyak membaca istighfar. Astagfirullahalazim. Ya, serra lampe i makkuakkue, pemegai toba e membaca istighfar. Untuk merespon masa lalu kita, tomatoa malebbingke maneng hadir. Ya. Di samping kerja keras, memperbanyak tobat. Insya Allah besok, salat istisqa. Ya, pemegai toba e. Ya. Sininna tomatoa malebbi nennia silessureng malebbingke maneng hadir. Tobat ini tania bawang makkeda puraki pegau dosa to tobat, tania. Tobat yang pertama adalah tobat karena kita pernah melakukan dosa di masa lalu kita. Pammulaki balle ga, tobakeng maneng ya. Kemudian tobaki nasaba depa nayulle tingkatkan kualitas ibadata. De setama dosa. Neke demi nayulle tingkatkan. Turu makkumoiro. Ya. Turu makkumoiro tomatoa malebbingke maneng hadere. Ya, bahkan kurang-kurangi casna. Ya, parellu toki toba. Ya. Kemudian yang ketiga, tobat bukan karena melakukan dosa, tobat bukan karena ibadahnya tidak meningkat, akan tetapi kita bertobat nasaba terkadang kita lalai dengan ibadah-ibadah sunnah kita. Ya. Tollo jokka, biasaki massempajang sunnah, nasaba masekaki, de to massempajang sunnah. De setama dosa neke parelluki toba. Napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meloki massempajang sunnah, neke engka tamutta maseka meloki siruntu, pura loro, tappa pura mabbere selleng melo doang salai. Nasaba nasalai engka tamu. Nasaba iyaro tamue parellu tue pakalebbi. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim daifahu." Nigi-nigi tau mateppe ri Puangnge nennia esso ri munrinna, sarekkoammengngi napakalebbi tamunna. Jadi terkadang yallupai massempajang sunnah. Sisenna yengngerang tobaki. Ya. Termasuk matoi ripoji ri Puangnge. "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Majeppu sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala napoji tau simata tobae nennia tau simata pepaccingi alena lahir dan batin. Kemudian kita bertobat, tomatoa malebbingke maneng hadere, bukan karena melakukan dosa, bukan karena ibadah kita tidak meningkat, bukan karena sering meninggalkan ibadah-ibadah sunnah, akan tetapi kita bertobat karena mampu merasakan betapa banyak nikmat Allah yang Allah berikan kepada kita dibandingkan dengan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Rekko murekeng-rekengi pappenyamekku, de mulle rekengi, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita bertobat termasuk orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita renungkan, purani garo inawa-nawai makkeda, eganna pappenyamenna Puangnge lao ria e bandingka sibawa pakkasiwiakku. Ya. Purani ga? Sebagai manusia, apakah kita ini sudah mampu merasakan itu? Yakko purani irasakang iyaro tomatoa malebbingke maneng hadir, maringanni pegau sempajang. De nasiaga sempajakku pade. Maringanni passu sekke, nasaba irasakang, de nasiaga sekke. Angkana sekke, de. Mega mopi, makega pappenyamenna Puangnge. Nabitta sendiri, tomatoa malebbingke maneng hadir, merasakan betapa banyak nikmat Allah yang Nabi rasakan dibandingkan dengan ibadah Nabi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Nabitta tidak kurang 70 sampai 100 kali membaca istighfar, bertobat ri lalenna siesso siwennie. Bukan karena melakukan dosa, maksum Nabitta. Bukan karena tidak meningkat kualitas ibadahnya, bukan karena, apa namanya, sering melalaikan ibadah sunnah, akan tetapi Nabi mampu merasakan betapa banyak nikmat Allah yang Nabi rasakan dibandingkan dengan ibadah Nabi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi kasi umma'na Nabitta, engka motorotta, engka bolata, maloa galungnge, purani garo enawa-nawai makkeda bai, ega paje bandingkan sibawa sempajakku, ega paje bandingkan sibawa sekkekku, tomatoa malebbi engka maneng hadere. Ya. Itulah kita merespon masa lalu kita. Memaknai kalimat alhamdulillah, kemudian astagfirullahalazim. Kemudian yang ketiga, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Kita merespon masa yang akan datang dengan memahami kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Alhamdulillah, astagfirullah, dan bismillahirrahmanirrahim. Makkebettuangngi tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engka maneng hadir, pammulai jamai jama-jamangnge, pada hari ini, pada saat ini, pada detik ini, diusahakan iyaro jama-jamangnge rijama tidak bertentangan dengan nama Allah. Iyaro jama-jamangnge ijama dengan niat yang baik, dengan niat yang ikhlas, tomatoa malebbi engka maneng hadir. Nasaba meloki pancajiwi atuo-tuongetta ri pallawangenna langi'e na tanae iwe, situru sicoco aya'na Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Liya'budun. Ya. Makkedai anre gurutta Profesor Doktor Muhammad Quraish Shihab, iyaro li ri lalenna akorangnge tidak selamanya diartikan untuk. Okkomiro terjemahan Al-Quran dan terjemahannya untuk. Iyaro li ri lalenna akorangnge menurut anre gurutta, Profesor Doktor Quraish Shihab, diterjemahkan juga hasil, kesudahan, atau akibat daripada usaha itu. Akibat dari pekerjaan manusia itu. Jadi, beliau memahami, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak menciptakan jin dan manusia kecuali setiap hasil usahanya, akibat daripada perbuatannya, atau kesudahan daripada pekerjaannya bernilai ibadah kepadaku. Kalau kita membaca ayat yang lain, beliau memberikan contoh lagi ayat, "Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hasana." Maka dipungutlah Nabi Musa oleh Fir'aun yang akibatnya, yang kesudahannya, Nabi Musa menjadi musuh dan kesedihan bagi mereka. Kokoro liyakuna, engka si li. Ro yakko to panritata atau profesor terjemahkan iyaro, tafsirkan yakko engka si li. Seandainya naseng li, bettuangngi makkeda untuk, maka dipungutlah Nabi Musa oleh keluarga Fir'aun untuk dijadikan musuh. De' natamakkeda. Masa layewai tassidde tau supaya maloppo ko matu, mancaji bali ko lokko iya de'. Sehingga anre gurutta Profesor Quraish Shihab mengatakan, li itu kesudahan, akibat. Ya. Jadi setiap usaha kita diawali dengan bismillahirrahmanirrahim, niat yang baik, ikhlas, kemudian kita berusaha, tomatoa malebbi engka maneng hadere, makkareso ri pallawangenna langi'e na tanae iye untuk merespon masa depan kita, insya Allah kita akan mendapatkan keberkahan hidup, keselamatan di akhirat, insya Allah. Jadi tellu, tomatoa malebbi nennia silessureng malebbi engka maneng hadir. Kalimat yang perlu kita tanamkan di dalam diri kita. Ya. Lettu jero tette siaga? Ya. 20 menit. Ya. Biasa engka makkeda, "Pekko na iya pale, Pak Ustaz? Paggalunga. Magaro paluwaku untuk lolongengngi pammasena Puangnge." Jadi iyaro paggalungnge tomatoa malebbi engkae maneng hadere, paddare'e, pagawaie, paccaramae, polisie, arsitek, insinyur e, masing-masing memiliki peluang yang sama untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ri lalenna akorangnge narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul kullu ya'malu ala syakilati farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila." Ya. Tungke-tungke tau wedding maneng pegau deceng sesuai sibawa jama-jamanna. "Farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila," Puammu mi bawang missengngi niga kaminang makessing lalenna. Niga kaminang makessing lalenna yang tidak bertentangan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Yang tidak bertentangan dengan agama, yang tidak bertentangan dengan nama Allah, tomatoa malebbi nennia sura-sura malebbi engkae maneng hadir. Kalau mabbicara padangkangngi, ya, iyaro padangkangngi riammasei ri Puang Allah Ta'ala nasaba lempuna. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam padangkang malempu. Ya, pura najama dangkangengnge. Paggalungnge riammasei ri Puang Allah Ta'ala nasaba akkaresona. Ya. Pagawaie riammasei ri Puang Allah Ta'ala nasaba keikhlasanna untuk pelayanan masyarakat. Petugas sara, aparat desa riammasei ri Puangnge nasaba pelayanan kepada masyarakatnya. Gurue riammasei ri Puangnge tania nasaba lempuna, tania nasaba akkaresona, tania nasaba pelayananna ko masyarakae. Neke gurue riammasei ri Puangnge nasaba paddissengenna nappagguruang ko ananae, na guruna. Jadi masing-masing semua kita ini memiliki peluang yang sama untuk mendapatkan rahmat Allah, asalkan pekerjaan kita diawali dengan niat yang baik, prosesnya bagus, hasilnya bagus, pemanfaatannya di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesuai dengan "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak menciptakan jin dan manusia kecuali untuk, ya, kecuali setiap hasil usahanya bernilai ibadah kepada-Ku. Idi mani bawang tomatoa malebbi engkae maneng hadir. Marilah kita merespon masa lalu kita dengan memperbanyak syukur, baik syukur dengan lisan, hati, dan perbuatan. Memperbanyak membaca istighfar supaya berkah itu turun. Kemudian memperbanyak memahami Bismillahirrahmanirrahim di dalam kehidupan kita ini. Bekerja sesuai dengan profesi yang tidak bertentangan dengan asma Allah, dengan nama Allah, dengan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira demikian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul musta'an wa alaihi tuklan. Wallahu muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.